Hola. ¿Ana? ¿Qué haces aquí en mi casa? Pues vine a hablar contigo, Ricky. No, pero aquí no tienes nada que hacer. Por favor, vete. No, me tienes que escuchar porque soy tu novia. Mi ex novia. Tú y yo no tenemos nada que ver desde que te metiste con el otro chavo. Es que en serio, Ricardo, no entiendo cómo le creíste a todo el mundo. Son rumores. ¿De verdad crees que estoy tonto? ¿Crees que puedes venir aquí a mi casa a mentirme en la cara? ¡Yo vi las fotos! Bueno, pero, ¿no puedes perdonarme? Cualquiera comete un error. ¿Sabes qué? Por favor, lárgate de mi casa. Ok, al cabo ni quería. Estás todo idiota y todo horrible. ¡Ay! No sabes lo que acabas de hacer. Pero, Victoria, no sabía que estabas ahí. ¿Yo qué tú? Corro.